Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Эйгэ биэриэп вторниктааҕы таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүн эһини кытта Евгения Арьянова. Дьэ бүгүн туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Ааспыт күннэргэ Россия Федерациятын үөрэҕириитин миниистирэ Сергей Кравцов үлэ сырыытынан республикабыт киин куоратыгар Дьокуускайга үөрэх эйгэтин үлэтин кытта сиһилии билсэ кэлэ сырытта. Элбэх үөрэх хайысхатын кииннэригэр, оскуолаларыгар сырытта. Олортон мин бастакы идэм региональнай проект туһунан оҕо саас сирдьиттэрэ оҕону, ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитэр тирэх киин уонна Дьокуускайдааҕы кадетскай интернат-оскуолаҕа сылдьан үлэ хаамыытын көрдө-иһиттэ. Бу хайысхаларга үлэ үрдүк таһымнаахтык ыытылларын сэргээтэ, ураты болҕомтону ууран сыаналаата. Онон бүгүн биэриибитигэр ол көрсүһүүлэр түгэннэртэн туох санаалар, инники былааннар тустарынан сырдатыахпыт, бу эйгэҕэ тустаах специалистэр кэпсиэхтэрэ. Ону тэҥэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын промышленнай хайысхаҕа идэҕэ бэлэмниир үөрэхтэртэн Горнай институтуттан, геолого-разведочнай факультетыттан уонна естественнай наука институтуттан тустаах специалистэр ыалдьыттыахтара. Бу үөрэхтэргэ ханнык саҥа идэлэргэ бэлэмнииллэри, быйылгы туттарсыыга туох уларыйыы киирэрин туһунан сиһилии билсиэхпит. Онон бу үөрэхтэргэ туттарсаар сылдьар үөрэнээччилэргэ, төрөппүттэргэ болҕомтолоругар буолар. Эйгэ биэрииттэн олус элбэх саҥа интэриэһинэй иһитиннэриилэри истиэххит, билиэххит диэн ыҥырабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги нүмербит уларыйбат 894 279 22 612 нүмер ыйытыыларгытын, санааларгытын суруйан ыытын. Онтон дьэ сотору кэминэн оҕо сайыҥҥы лааҕырдара үлэлиэхтэрэ. Манна доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго анаан лааҕырдарга, баһаатыйдарга ыам ыйын 16-тыттан хүрбэ үс күнүгэр диэри үөрэх семинара ыытыллыаҕа. Баһаатай буолуон баҕалаах оҕолор 14 саастартан үөрэниэхтэрин сөп, устудьуоннар, тустаах специалистэр. Элбэх оҕолоох кыра дохуоттаах дьиэ кэргэн оҕолоругар үөрэх босхо буолар уонна сайыҥҥы кэмҥэ баһаатайдар лааҕырдарга тутатына үлэҕэ киириэхтэрин сөп. Бу туһунан Харысхал үтүөнү оҥоруу пуондата иһитиннэрэр. Онон бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ билсиэххитин сөп 894 270 5 87 нүөмэргэ. Онуттан төрөппүттэр болҕомтолоругар ыам ыйын 15 күнүттэн оҕо сайыҥҥы лааҕырдарыгар суруттарыы саҕаланар. Онон дьэ бу туһунан биһиги ыам ыйын алтыс күнүгэр эйгэ биэриигэ эмиэ кэпсэтэн турабыт. Онон социальнай ситимнэргэ эмиэ көрүөххүтүн сөп. Дьэ, биир-биир бастакы түһүмэн ыалдьыттарыгар үтүө күнүнэн биһиги ыҥырыыбытын ылан кэлбиккитигэр махтанабыт, онуота кэпсэтиибитигэр киириэҕин. Мин бастакы идэм региональный бырайыак, оттон бу биһиги бырайыакпыт үлэлээбитэ номнуо биир сыл буоллаҕа дии. Онутон бу үөрэх үөрэҕирии миниистирэ Сергей Кравцов кэлэн дьэ бу сэҥээрдэ, бу бырайыагы атын регионнарга эмиэ тарҕатыаҕын диэн санаатын үллэстэн турар дьэ бу туһунан. Үтүө күнүнэн ааспыт нэдиэлэҕэ Сергей Сергеевич Кравцов бүтүн дойдубут просвещениетын министрэ кэлэн барда Дьокуускайга. Онно Саха политехническай лицей лицейгэ биһиги үөрэҕирии Саха сирин үөрэҕириитин министерствота үс бырайыагы сырдатан көрдөрбүппүт. Ол курдук бу мин бастакы идэм диэн «Карта юного жителя» диэн проект уонна «Учебный центр» диэн үс бырайыагы көрдөрбүппүт. Онтон бу ураты болҕомтотун ууран Сергей Сергеевич бу мин бастакы идэм диэн бырайыак сүрдээх наадалаах эбит диэн сыаналаабыта уонна бу дойду үрдүнэн, Россия үрдүнэн тарҕатыахха сөп эбит диэн материалларын көрдөөбүтэ уонна бу Москваҕа дьүүллэһэн өссө хайдах бу бырайыагы Саха сирин бырайыагын дойду үрдүнэн тарҕатыахха сөбүн толкуйдуохха наада эбит диэн быһаарбыта. Бу бырайыак туһунан сырдатар буоллахха, 2024 сыллаахха Айсен Сергеевич Николаев биһиги Ил Дархаммыт уурааҕынан Саха сирин үөрэҕириитин систематын сайдыытын туһунан стратегическай уурааҕын ылыммыта. Ол иһигэр сүүрбэттэн тахха бырайыак киирэ сылдьар. Онтон бу биирдэстэрэ мин бастакы идэм диэн. Мин бастакы идэм диэн 2024 сыллаахха саҕалаабыппыт. Бу оскуола оҕолоругар, онус уон биирис кылаас оҕолоругар оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан хайдах бастакы идэни ылар туһунан. Биллэн турар, орто үөрэх баар, үрдүк үөрэх баар, ону таһынан кылгас болдьохтоох программалар бааллар. Киһи биир ыйтан алта ыйга тиийэ үөрэнэн баран, идэ ылан баран тута үлэҕэ киириэн сөп. Ол иһин биһиги бу бырайыагы онус уон биирис кылаастарга бастакы сыл 2024 сылга тыа улуустарыгар тарҕаппыппыт. Онон бу 24 сыл түмүгүнэн 1200 оҕо үөрэннэ. 26 улуус Саха сирин улууһа хабыллан, оҕолор бастакы идэлэрин ыллылар. Онотон бу бүгүҥҥү күҥҥэ ханнык идэлэргэ оҕолор үөрэнэ сылдьалларый, үөрэнэн бүтэрбиттэрий? Биһиги манна кылгастык хайдах бу бырайыак үөскээбитин кэпсиир буоллахха, хас да мунньахтарга маннык дьону кытта көрсүһүүгэ тыа улуустара уонна хоту улуустара ыйытыы туруораллар этэ. Бу биһиги оҕолорбут сайын тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлииллэр, хоту буоллаҕына бураан ыыталлар, моторкаҕа айанныыллар. Ол гынан баран кинилэр оннук ыытар даҕаны, үлэлиир да бырааптара суох, тоҕо этэргин идэҕэ оннук үөрэппэппит диэн. Ол иһин ити санааттан оскуола оҕолорун тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыарар гына, тыа сиригэр сыһыарар гына үлэлээх буолалларын курдук гына сайын каникулларын бириэмэлэригэр маннык бырайыак үөскээбитэ. Биллэн турар, биһиги бастаан ырытан көрбүппүт, чинчийэн көрбүппүт идэ рыногын, ханнык идэлэр билигин наадаларый уонна ити чинчийии түмүгүнэн 47 идэни талбыппыт. 47 идэ билигин Саха сирин үрдүнэн мин бастакы идэм бырайыак иһигэр киирэр. Ону оскуола оҕото сайтка киирэр «Моя первая профессия» киэнигэр, мин бастакы идэм киэнигэр уонна онно киниэхэ цифровой сертификат бэриллэр. Аха, Айсен Сергеевич уурааҕынан 20 тыһыынчалаах сертификат, ону толору республика бюджета итини хааччыйар. Оҕо 20 тыһыынчалаах сертификаты ылан баран, бу төрдүн сэттэ идэнэн талыллыбыт үөрэх тэрилтэлэригэр тиийэн баран үөрэнэр кыах ылар. Оччоҕуна бу хас идэни кини хайыан хөбүй, талыан хөбүй ити хүрбэ тыһыынча сертификат. Аха, то онус 11 класс оҕото биир идэни талар. Аха, ол гынан баран бу ылла да талан киирэн барбат. Биһиги идэҕэ урутаан бэлэмниир киин бу бырайыак оператордара буолабыт. Биһиги 2020 сылтан саха сиригэр үлэлиибит. Быйыл номнуо 5 сылбыт буолар, юбилейбыт буолар. Ону бу 2020 сылтан профориентация идэни сырдатыы үлэтигэр үлэлиир дьобут. Онон хайдах оҕоҕо идэни сырдатары, профориентацияны оҥорору билэбит, онно үлэлэһэбит. Ол иһин бастаан бу идэни талан кини араас тестированиены, араас маннык тургутан көрүүнү ааһар. Уонна дьэ киниэхэ бу идэ сөп түбэһэр дуу диэн билэн баран дьэ ити идэҕэ суруттарар. Кини чоҕуна оҕо ити тургутуутун ааһаспытын кэннэ биирдэ идэтин талар. Дьэ ону баҕатын иһин биир эмиэ көрөҕүт. Оҕо баҕатын уонна республика били бюджета төлөһөр буолан биһиэхэ республикаҕа наадалаах кадрдары бэлэмниир бырайыак буолар. Бүгүҥҥү күҥҥэ маннык бэйэҕит мониториннаан иҥ көрө олорор буллаххаччы улуустарга ханнык улуустар игин ордук элбэх оҕо манна үөрэнэрий, баҕатын биллэрэрий? Оттон бу тыа улуустартан Мэҥэ Хаҥалас, Нам, Хаҥалас улуустара күүскэ киирдилэр. Уонна ону таһынан бу биһиги үөрэрбит диэн хотугу хоту улуустара күүскэ киирдилэр бу бырайыакка. Биллэн турар, бастатан туран кинилэргэ оттон ирдэбил оннук турар. Дьоҥҥо идэ наада, оҕолорго идэ наада, сайын да үлэлииллэригэр, бу билигин да үлэлиир кыах ылалларыгар. Уонна оттон эмиэ профориентация уонна оҕоҕо оҕо сайдыытыгар ынырык болҕомто уураллар эбит улуустарга. Онотон бүгүҥҥү күҥҥэ хаамай били олус наадалаах идэлэр ханныктар эбиттэрий? Аха, биһиги итиннэ саха эрэ промышленнай буолан промышленнай идэлэр улахан туохтаахтар, популярнай буоллар оҕолорго. Ону таһынан бу IT хайысхата ирдэнэр эбит оҕолорго. Оператор беспилотных авиационных систем диэн били беспилотниктарынан кыайан салайар үөрэх самай бастакы миэстэҕэ турар. Ону таһынан бу кыргыттар оскуола оҕолоро онус 11 класстар те билиҥҥи хаҥа үөрдэнэр бьюти индустрия идэлэрин ылаллар эбит косметик косметист эстетолог диэн үөрэхтэри талаллар уонна младшая медицинская сестра диэн бу балыыһаҕа үлэлиир кыахтаналлара эмиэ эмиэ санаабар наһаа үчүгэй оҕолорго. Онотон дьэ бу сертификаттарын ыллылар, үөрэхтэрин бүтэрдилэр. Онно дьэ бу үлэҕэ киирии бүгүҥҥү күҥҥэ хас оҕоннук үлэлии сылдьарый? Биһиги бу 2025 сылга ити кэтээн көрүүнү киллэрэбит. Аха, бу бастакы 2024 сылбыт үөрэх дьыла 24-25 сыл дьэ түмүктэнэр. Бу тыһыынча 200 оҕоттон өссө 200-тэн тахха оҕо үөрэнэ сылдьар билигин. Ону дьэ бу бу сайыҥҥыттан саҕаламмыт оҕолорбут кырдьык бу үөрэх үөрэҕи ылан бараннар туһаннылар дуо, сайын үлэлээтилэр дуо, эбэтэр бу 11 класс оҕото үөрэнэн баран бу же хайысхатынан үрдүк үөрэххэ эбэтэр орто анал үөрэххэ киирдэ дуу диэн кэтээн көрүөхтээхпит. Уонна ол, ол кэнниттэн күһүн көрүөхпүт уонна ханнык өссө хайысхаларынан сайдыахха сөбүн бу бырайыагы билиэхпит. Онно үлэ киниискэтэ арыллар ду холобура бу оҕолорбут үлэлээн киирэн бардахтарына арыллар боло дии. Трудовой книжка арыллар. Оҕолорго эмиэ ити наһаа интэриэһинэй. Оҕолор наһаа баҕалаахтар үлэлииргэ. Ити эмиэ биир кыһалҕа буолла. Кини идэтэ суох, ол гынан баран үлэ көрдүүр буоллаҕына, онон бу проект үлэ булаллар, бастакы үлэлэрин булалларыгар эмиэ көмөлөһүөхтээх. Бастакы идэм уонна бастакы үлэм диэн буолан хаалыан сөп. Оннук буоллаҕа дии. Оннотон бу кэлэр үөрэх дьылыгар эбии хуруттарыын хаҕаланар да бэтэр билигин эмиэ хуруттарыахха сөптө. Билигин биһиги идэлэри талаһадьабыт ханнык эһиилги сылга идэ рынога осанан аан дойдуга да дойду үрдүнэн түргэн маайтык уларыйа турар. Хаҥа идэлэр тахха тураллар, идэлэр суох буолаллар эбэтэр ханнык эрэ вакансиялары көрөммүт билигин биһиги эмиэ ханнык идэлэринэн бастакы идэм бырайыакка киирэрин чинчийэ олоробут. Билигин ону бигэргэтиэхтээхпит. Манна үөрэҕирии эрэ министерствота буолбакка Госкомзанятости, Минтруд уонна Минэкономика эмиэ көрөннөр бары талабыт. Ханнык идэлэргэ оҕолорбутун үөрэтэрбитин. Ол кэнниттэн биһиги ханнык үөрэх тэрилтэлэр учууталлара инник үөрэтэр кыахтаахтар, материальнай базалара эппиэттиир. Итини барытын эмиэ көрөн бараммыт үөрэх тэрилтэлэрин таайабыт. Талабыт. Манна орто анал үөрэхтэр киирэллэр, оскуола, оскуолалар киирэллэр, доп образование киирэр уонна чааһынай эмиэ үөрэх тэрилтэлэрэ кыттыахтарын сөп. Ол дьэ талбыппытын кэннэ оскуола оҕолоругар сайтка кыах бэриллэр, сертификаттарын ыланнар, 20 тыһыынчалаах сертификаттарын ыланнар, ханнык эрэ үөрэх тэрилтэтигэр тиийэннэр бастакы идэлэрин ылаллар. Үөрэх дьылыгар хас тыһыынчаттан тахса квота бар да манна? Аха, бу 2024 сылга тыһыынча күһүс оҕону үөрэттибит. Ол гынан баран сылтан сыл элбээн иһэн элбээн, элбээн иһиэхтээх аха. Бу үөрэҕирии систематын уурааҕа сайдыытынан 2030 сылга биһиги туох баар онус, 11 кылаас оҕолорун саха сирин кэнэн барытын бу бырайыагынан хабыахтаахпыт диэн сабаҕалаан көрөбүт. Олус үчүгэй. Онон бу оҕо бу онус 11 кылааска сылдьан кини бэйэтин идэтигэр холонон да көрөр, сатабылын да арыйыан сөп, онон инникитин бу идэни эмиэ баһылыан сөп буолла. Олус инникилээх бырайыак оҕолорбутугар аналлаах, онтон бу бырайыак мин бастакы идэм бырайыага, биһиги өрөспүүбүлүкэ бырайыага аан дойдуга отон Россиябытыгар тарҕаныа диэн эрэнэр буоллахпыт дии. Киирэрэ буолуо. Бу маннык бырайыактар дьиҥэр регионнарга бааллар. Моя первая профессия диэн ааттаахтар. Ол гынан баран кинилэр атын маннык тэтимнээхтик, атын хайысхалардаахтык ыытыллаллар. Биһиги бырайыакпыт сүрүн туга уратыта диэн Ил Дархан бэйэтэ саҕалаан уурааҕынан киллэрбит бырайыага уонна республика бюджета толору хааччыйар бу үөрэҕи. Ол иһин бу манна ити сүрүн уратыта уонна Сергей Сергеевич Кравцов бэлиэтии көрбүтэ ити буолар. Региональный проект «Моя первая профессия» кыаҕын көрбүтэ. Дьэ махтанабын төрөппүттэр, оҕолор, учууталлар бу бырайыак туһунан инникитин биһиги эмиэ бу эйгэ биэриибитигэр сырдатан турабыт, хаста да сюжет устан турабыт. Оннуттан бүгүн биһиэхэ бу Саха Республикатыгар идэни уруутаан бэлэмниир салайааччыта Владислав Ильич Бади сиһилии кэпсээтэ. Онон дьэ күһүҥҥүттэн оҕолор эмиэ бу идэлэри таланнар үөрэниэхтэрин сөп. Дьэ, махтанабыт. Онтон дьэ, министргэ биир улахан интэриэһинэй болҕомтотунан оҕо саас сирдьиттэрэ оҕону ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитэр тирэх киин үлэтэ буолар. Манна Саха сиринээҕи салаатын салайааччыта Нюргана Владимировна Макарова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Бүгүн оттон эмиэ бу киин үлэтин-хамнаһын туһунан, онтон бу үөрэҕирии миниистирэ Сергей Кравцов дьэ ордук эмиэ биһирээбитэ бу киин үлэтин. Онон биһиги инники биэриибитигэр эйгэҕэ эмиэ кэпсээн турабыт. Дьэ бу туһунан. Үтүө күннэн. Биһиги 2022 сыллаахтан бу тирэх киин быһыытынан тэриллэммит Саха сиригэр үлэлиибит. Уонна бу Сергей Сергеевич Кравцов биһи быһаччы халайааччыбыт буолар. Инньэ гынан кини кэлэн биһи үлэбитин сыаналаан барбытыттан биһиэхэ сөптөөх суолунан, сөптөөх хайысханан сайдан иһэр эбиппит диэн санааҕа тиэрдэр уоннаттан инники үлэҕэ кынаттыыр буоллаҕа дии. Онуттан биһиги тирэх кииммит туһунан кэпсээтэхпитинэ, биһиги бу республиканы бүтүннүү хабар оҕону гражданскай патриотическай иитиигэ туһуламмыт бырайыак буолар. 800-тэн тахха үлэһиттээхпит. Бу Уһук Илиҥҥэ эрэ буолбакка, Российскай Федерация үрдүнэн даҕаны улахан хамаандаларга киирсэбит биһиги. Онотон хамаанда үлэтэ диэхпин баҕарабын, тоҕо диэтэххэ оттон биһи бэйэбит эрэ манна уонча киһи үлэлиибит буолбатах, улахан хамаанда хотунан, соҕуруунан элбэх улуустарга биһи үлэһиттэрбит үлэлээн, бу маннык ситиһиигэ биһигини аҕаллылар диэн кинилэргэ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын бастатан туран. Уоннаттан биллэн туран үөрэх министерствота биһигини күүскэ өйүүрүн биһиги ити улахан мунньахтарга сылдьаммыт биһиги үөрэхпит министерствота диэн этэбин. Холобур, өйүүрэ ити мунньахтарга сылдьан иһиттэххэ биллэххэ холобур оннук сыанабылга киһи кэлэр эбит диэн. Бу соторутааҕыта муус устар бүтэһигэр биһиги Уһук Илин регионнар. форумнарыгар баран кэллибит «Новая философия воспитания» диэн, онно сүүсчэкэ киһилээх үрдээх улахан хамаанда буоламмыт манна тиийэн бэйэбит культурабытын кытта көрдөрөн уоннаттан биһиги үлэбит уратыта диэн биһиги национальнай республикаҕа бу тэриллибит бырайыак буоларбыт быһыытынан биһиги туох баар бу национальнай региональнай компанияны барытын киллэрэн үлэлиирбит биһи үлэбит уратыта буолар. Бу былааныттан биһиги Ил Дархаммыт били этэр соруктарыгар хөп түбэһэр, кини иитэр эйгэни, төрүт эйгэни тэрийиэхтээхпит, сахабыт тылын харыстыахтаахпыт диэн ити кини этэр концепциятыгар барыта хөп түбэһэр биһи үлэбит диэхпитин наада. Ол курдук былааны холобур бу Сергей Сергеевич Орлят России диэн ити сэҥээрбит оҕолору кытта кэпсэтэн, бу оҕолор буллаҕына океан лааҕырга баран кэлбиттэрэ. Бу океан лааҕырга барарга сүрдээх улахан конкурс, тыһыынчанан кылаастар кытталлар. Ол онтон биһиги быйыл икки кылааһы ыыттыбыт. Чурапчы Мугудай оҕолоро уонна Дьокуускай куорат 31 нүөмэрдээх оскуолатын оҕолоро бараннар, кылаас салайааччытын, төрөппүттэрин кытта бараннар сменаҕа кыттан кэллилэр. Бу эмиэ улахан ситиһии, ону Сергей Сергеевич итини эмиэ бэлиэтээбитэ. Аха, уоннаттан биһиги бу «Приоритете воспитания» диэн иккис сылбытын сборник таһаарабыт. Аха, бу сборникка биһиги иитэр үлэҕэ сүбэһиттэрбит үлэлэрин опыта эрэ буолбакка, бу кэнники иккис сборникка быйыл таххыбыкка холобур биһиги киллэрдибит детсад уһуйаан иитээччилэрин үлэлэрин опытын, алын сүһүөх кылаас учууталларын үлэлэрин опытын, бастакы сборник холобур бу барыта сүбэһиттэр үлэлэрин опыта эбит буоллаҕына, биһи үлэбит эйгэтэ сыллата кэҥээн иһэр. Онуттан биһиги биир сиргэ тэпсэҥнээбэккэ, сыл аайы саҥаттан саҥаны киллэрэммит, холобур, сайдан иһэр бырайыак буолабыт. Бачча элбэх үгүс киһилээх хамаанданы тутан олороммут, холобур, биир сиргэ тэпсэҥниирбит биһиэнэ хатаммат. Инньэ гынан биһиги, холобур, 2023 сыллаахха коммерческай оһох тэрилтэ тэриммиппит, Саха сирин кэскилэ диэн ааттаах. Бу тэрилтэ нөҥүө биһиги благотворительность даҕаны хайысхатыгар холобур кыттыһабыт, волонтерскай үлэҕэ кыттыһабыт, ону таһынан граннарга кыттабыт, Ил Дархан гранын кыайыылаахтара буолабыт, онтукайбытыгар үлэлэһэ сылдьабыт. Аны ааспыкка эмиэ аһарбытым, бу сборник видеоподкастов в объективе герой диэн анал дьайыы кыттыылаахтара геройдар тустарынан биһиги видеороликтары уста сылдьабыт Ил Дархан гранын кыайыылаахтарын быһыытынан. Ону таһынан хүрбэт үөт сыллаахха биһиги бу курс ыытарбытыгар бу сүбэһиттэргэ даҕаны, алын сүһүөх кылаас учууталларыгар даҕаны инники сылларга били ыарахаттары көрсөр этибит. Удостоверение биэриэхпитин наада диэн, холобур, дьону үөрэтэр буоллахпытына, инньэ гынан биһиги туох тэриммиппит. Центр компетенции по патриотическому воспитанию детей и молодежи диэн дополнительный профессиональный үөрэхтээһин тэрилтэтин. Инньэ гынан биһиги холобур бэйэбит тэрилтэбит иһигэр икки тэрилтэлээх курдук буолабыт. Инньэ гынан оттон бу сайдыы бэлиэтэ буоллаҕа дии биһиги холобур бу бэйэбит кыһалҕабытыттан, бэйэбит бу баҕабытыттан көрөн уонна оттон хамаандабытын сылай биһиги эмиэ мониторинг гынабыт. Кинилэри кытта бу эрдэ этэн аһарбытым курдук холобур биһиги быйыл Хүрбэ улууһу кэрийдибит. Бу Хүрбэ улууска сылдьан дьон санаатын истэбит, кинилэр тугунан тыынан олороллорун билэбит диэхпитин сөп. Холобур, хоту улуустартан биһиги бу эмиэ грант сүүйэммит, Росмолодежь гранын сүүйэммит биэс хоту улууһугар сылдьыбыппыт быйыл онтукайбыт эмиэ биһи ситиһиибит буолар диэн. Инньэ гынан булаттан ааттаатахха сүрдээх элбэх. Уоннаттан бу биһиги иитэр үлэҕэ сүбэһиттэри сылы эргиччи сайыннарабыт. Үөрэтэбит эрэ буолбакка, биһиги, биһиги кинилэр араас конкурстарга ситиһиилээхтик кытталларыгар күүс эбэбит диэххэ сөп, үөрэтэбит, араас били семинардарга, вебинардарга кыттыһыннарабыт, курстарга кыттыһыннарабыт. Инньэ гынан холобур бу биһиги иитэр үлэҕэ сүбэһиттэрбититтэн директор буолбут, салайааччы буолбут сүбэһиттэр олус элбэхтэр. Инньэ гынан буллаҕына бу бырайыак оттон Российскай Федерация да үрдүнэн туох курдук кирилиэс үктэл курдук буолар диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ манна киирбит үлэһиттэр сүрдээҕин сайдаллар диэн биһиги кэтээн көрөбүт холобур. Онуттан ити Орлята России туһунан эттэх Орлята России бу Российскай Федерация үөрэҕириитин министерствота билигин сүрүн программата буолар. Оҕону патриотическай тыыҥҥа иитэр. Бу оттон эрдэ да этэн аһарбыппыт курдук холобур оҕону улахан сааһыттан буолбакка, кыра сааһыттан, уһуйаан сааһыттан биһиги патриотканы иитэн таһаарыахтаахпыт диэн сыаллаах-соруктаах үлэлии сылдьабыт. Инньэ гынан бу Орлята России программа холобур алын сүһүөх кылаастарга туһуламмыт программа буоллаҕа дии. Бу программаҕа тирэҕирэммит биһиги уһуйааннарга Орлята дошколята диэн программаны олоххо киллэрдибит уонна Саарыннар суолларынан диэн бэһис уон биирис класстарга эмиэ ол программа туһунан эгэ бииргэ эмиэ кэпсээн турабыт уонна орто анал үөрэх кыһаларыгар Саха сирин ыччаттара. диэн программаны эмиэ олоххо киллэриэхтээхпит бу кэлэр үөрэх сылыттан. Инньэ гынан буланыттан үлэ эйгэтэ кэҥээтэр кэҥээн иһэр, онтон биһи үөрэбит, хамаандабыт биһиэнэ сүбэһиттэр эрэ буолбатах, ити 800 эрэ киһи буолбатах, онно уһуйаан иитээччилэрэ даҕаны, алын сүһүөх кылаас учууталлара даҕаны, билигин биһиги кылаас салайааччыларын бэйэбитигэр тардыахпытын баҕарабыт. Бэһис 11 кылаас салайааччыларын, инньэ гынан оттон бу холобур улуустарга тиийдэхпитинэ билигин биһи хайдах контингент биһи курстарбытыгар сылдьан көрөр булахпыт. Онно көрдөхпүтүнэ биһиэхэ кэлэллэр холобур биһиэхэ кэлэллэр сүбэһиттэр, биһиэхэ кэлэллэр алын сүһүөх кылаас учууталлара, уһуйаан иитээччилэрэ, сэбиэдиссэйдэр, оскуола директордара, иитэр үлэ штабтара. Инньэ гынан былааныттан биһиги бу үһүс үөрэх дьылын түмүктээн эрэбит. Инньэ гынан холобур Бары сүһүөхтэргэ этиллэринэн, үөрэх министерствота даҕаны холобур этэринэн, биһиги бу республикаҕа туох сыаллаах-соруктаах тэриллибиппитин, иитэр эйгэни, иитэр үлэни үрдүк таһымҥа таһаарарга үлэлэһэ сылдьарбытын оттон бу Сергей Сергеевич Кравцов кэлэн сыаналаан барда диэн биһиги оттон үөрэн үөрэн олоробут буоллаҕа дии. Олох киэҥ далааһыннаах, элбэх үлэни ыытаҕыт. Онотон бу кинигэлэр эмиэ бэлэх уумукку, киниэхэ онотон бу эһиги уопуккут эмиэ атын регионнарга тарҕаныахтарын сөп буоллаҕа. Аха, кини иннэ диэбитэ, Сергей Сергеевич бэйэтэ эппитэ, үрдээх интэриэһинэй бу Саха сирин сүбэһиттэрин, Саха сирин педагогтарын опытын атын регионнарга эмиэ тархатыахха наада диэн бу сборниктары илдьэ барбыта. Оны дьэ оттон бириэмэбит бүтэр олох кыра хаалла. Онон бу айар үлэҕитигэр, бу оҕолорбут инники сайдалларыгар үлэлии сылдьар сылдьаргытыттан биһи эһиэхэ махтанабыт. Оннуттан бу үлэ быыһыгар бириэмэ булан кэлэҥҥит бэйэҕит уопуккутун билиһиннэрбиккитигэр махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ Дьокуускайдааҕы кадетскай интернат оскуолатыгар дьэ туттарсыы туһунан эмиэ билсиэхпит. Ыам ыйын алтыс күнүгэр Россия Федерациятын үөрэҕирии миниистирэ Сергей Кравцов республикаҕа биир бастыҥ үөрэх кыһатыгар Дьокуускайдааҕы кадетскай интернат-оскуолаҕа сылдьыбыта. Манна армейский городок байыаннай-патриотическай бэстибээл буолбута. Дьэ бу туһунан уонна тон кадетскай бу оскуолаҕа туттарсыыга туһунан билиһиннэрэ кэллилэр. Дьокуускайдааҕы кадетскай интернат-оскуолатын математика учуутала, Россия Федерациятын үөрэҕитин бочуоттаах үлэһитэ, кадетскай корпус майора Варвара Валерьевна Никифорова уонна оскуола саха тылын учуутала, бастыҥ учуутал 2024 сыл күрэх лауреата, Саха сирин эрэлэ наҕараада хаһаайына, кадетскай корпус старшай лейтенана Сахаяна Матвеева Новгородова уонна бу оскуола онус кылааһын үөрэнээччилэрэ, оскуола президенэ, кадетскай корпус старшай сержана Мирлан Дьяконов уонна младший сержана Долан Гоголев үтүө күнүнэн дьон отон бу буолбут түгэнтэн короче битэ билиһиннэриэҕин. Үтүө күнүнэн бу Дьокуускайдааҕы кадетскай оскуола-интернакка арыллыаҕыттан үлэлии сылдьабын. Биһиги оскуолабыт бастакы президент Михаил Ефимович Николаев укааһынан 2000 сыллаахха олунньу сэттис күнүгэр арыллыбыта. Ол кэмтэн номнуо 25 сыл ааста. Ол курдук быйылгы үөрэх дьылын юбилейнай 25 сыллаах үөрэхпит дьылын биһиги саҥа оскуолаҕа тупсаҕай көрүҥнээх, үс мэндиэмэннээх, аныгылыы оҥоһуулаах, толору хааччыллыылаах сабыс-саҥа оскуолаҕа көрүстүбүт. Оскуолабыт «Образование» диэн национальный проект России чэрчитинэн тутуллубута. Уонна бу, бу сыл баҕайах хонуктааҕыта ыам ыйын алтыс күнүгэр биһиги оскуолабытыгар бу министр просвещения Сергей Сергеевич Кравцов кэлэн көрөн барда. То кини чуолаан оскуолабыт техническэй материальнай базатын көрдө, ону таһынан оскуола олоҕун-дьаһаҕын кытта билистэ, оннуттан учебнай, эбии үөрэхтээһин программаларын көрдө, үөрэттэ, уонна бу кадеттарбыт хайдах эт-хаан өттүттэн дьарыктаналларын көрдө уонна туох эбии үөрэхтээһин занятиеларыгар сырытта. Оттон бары билэрбит курдук бу быйылгы үөрэх дьылыгар оскуолаларга саҥа предмет киирбитэ. Основа безопасности и защиты Родины диэн. Бу предмет кабинетын көрдө, урокун уруогар сырытта, кадеттары кытта кэпсэттэ, көрүстэ да. Оны бу хаҥа предмет туһунан этэр буоллаххына, буоллахха бу предметы биһиги оскуолабыт иһинэн үлэлиир учебно-методическай авангард диэн центр бар. Бу центр буоллаҕына бу основа безопасности и защиты Родины учууталларын быйылгы үөрэх дьылыттан саҕалаан, бу быйылгы үөрэх дьылыгар балаҕан ыйын бастакы күнүттэн саҕалаан, бу бүгүҥҥү туругунан бүгүҥҥү күҥҥэ 548 учууталы үөрэтэн, бэлэмнээн олорор. Ол курдук бу учууталларга араас курстары, семинардары, тэрээһиннэри ыытта бу авангард центрбыт. Ону таһынан бу учебно-методический авангард центр буоллаҕына оҕолору кытары эмиэ үлэлиир. Ол курдук бу биһиги республикабытыгар элбэх патриотическай холбоһуктар бааллар. Ол курдук патриотическай класстар, военно-патриотическай клубтар, кадетскай класстар, казачий класстар, поисковой үлэлэринэн дьарыктанар отрядтар, юнармейскай отрядтар, бу барыта республикабыт 120 000 оҕотун хабан олорор. Бу оҕолорго бу биһиги центрбыт «Авангард» араас элбэх тэрээһиннэри ыытар. Ол курдук НПК-лары, научно-практическай конференциялары, да, библиотечнай уроктары, выставкалары, экскурсиялары, аһаҕас уроктары, уроки мужества, военно-патриотическая игра «Барс», военно-патриотическая игра «Зарница» бу барыта ити ааттаныллыбыт элбэх тэрээһиннэри барытын бу биһи центрбыт ыыта олорор. Онно манна бэлиэтээн этиэххэ наада, бу центрбыт өссө биһиэхэ сылын ахсын байыаннай патриотическай фестиваль ыытар Армейский городок диэн. Эрэ бу бистибэл туһунан. Бу Армейский городок фестиваль биһиэхэ сылын ахсын этирдиллэн аһардыллыбытын курдук Кини Сахабыт сирин республикатын үөрэнээччилэригэр анаан, бу биһиги оскуолабытыгар буолбакка, бары атын улуустартан, бу куораппыт оскуолаларыттан кэлэннэр кытталлар. Бу фестивальгэ биһиги социальнай партнердарбыт, ол эбэтэр Министерство внутренних дел, МЧСтар, Росгвардиялар кэлэннэр оҕолорго выставкалары, мастер-класстары тэрийэллэр. Манна бу Дьокуускай куорат үөрэнээччилэрэ, юнармейскай этэрээттэрэ кэлэннэр инникитин бу байыаннай сыһыаннаах профессиялар, идэлэр кинилэр үлэлэрин чугастыы маннык көрсөн, билсэн үөрэтэллэр. Бу фестиваль биһиэхэ бу ыам ыйын алтыс күнүгэр буолан ааспыт фестивальга уопсайа 253 үөрэнээччини уонна кинилэр салайааччыларын хомуйда. Бу тэрээһини министр Сергей Сергеевич Кравцов олус диэн сэҥээрдэ уонна бу маннык ыытыллар тэрээһиннэр олус үөрэнээччи, чуолаан бу кадетскай оскуола уонна уопсайынан үөрэнээччилэри военнай-патриотическай тыыҥҥа иитиигэ олус тоҕоостоох эбит диэн бэлиэтээтэ. Маны таһынан бу фестиваль чэрчитинэн ыытыллыбыт тэрээһиннэртэн биири бэлиэтээн эттэххэ, военно-прикладная физкультура диэн биһиэхэ оскуолабытыгар туспа предмет бар. Бу предмет бу уруокка киирэ сырытта, онно онно оҕолор хайдах бэлэмнэнэллэрин, үөрэнэллэрин көрүстэ-билистэ. Энэтин кадеттарбытын кытта кэпсэтиэн, дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ хайдах үөрэнэ сылдьаҕытый, онно бастатан туран көрөөччүлэрбитин тириһиргииллэри улаханнык улуустартан, дьэ уонна бу кадетскай оскуола туһунан аан бастаан хайдах билсибиккитий, хаһыс кылааска туттарсан киирбиккитий? Мин бэйэм Кэбээйиттэн сылдьабын. Кадетскай туһунан убайдарбыттан билбитим. Мин иннибинэ икки убайым үөрэнэн дьыбыта. Кинилэр кэлэн кэпсииллэр этэ, сөбүлүүллэр этэ. Манна киириэххэ наада дииллэр этэ. Аны мин истэммин алтыс кылаас кэннэ сэттис кылааска туттарсыбытым. Туттарсарбар курс молодого бойца ааспытым. Онно математика туттарбытым, русскай, сочинение, английскай туттарбытым уонна физкультура физкультура. Туттарбытын. Онтон дуолан? Мин Намуһуутта сылдьабын. Онус кылааска туттарсан киирбитим. Онус кылааска туттарсарбар математика, русскай уонна физическэй туохпун көрдөрбүтүм. Туттарсаргар дьэ төһө ыарырҕаппыккыный, биир миэстэҕэ төһө элбэх оҕо баар этэ, конкурс улахан иһин буолуохтаах. Уже бэлэм этим. Аны туттарсарбар уже чэпчэки этэ. Онно кадетскай туһунан биир таарыспыттан билбитим. Таарым эппитэ, потом маннык. Ийэм эппитэ, сүбэлээбиттэрэ. Уонна маннык үөрэххэ киирэргэ чэпчэки буолар диэн эппиттэрэ. Дьэ ханна туттар саарыһыдьаҕытый? Мин ФСО-ҕа киирээри дьыбын Федеральная служба охраны, город Орелга бар, ол академия высшая, онно киирээри дьон. Онтон мин Хабаровскайга МВД буолан киирээри дьон. Бу хайысхаҕытынан барар буоллаххыт дии. Онотон күнгүт хайдах ааһарый? Бастаан Оскуолаттан ураты буллаҕа дии. Күммүт барыта бириэмэнэн дьар сарсыарда алтаҕа подъем, антон алтаҥ аргыллы хомунабыт, суунабыт, ороммутун оҥоробут, хоспутун хомунаҕыбыт, онтон бастакы рота сэттэҕэ ыһыыр, онтон иккис иккис рота буолабыт, иккис рота сэттини 15-ка ыһыыр. Ол кэннэ развод утренний сарсыарда Сэттини пиһоҥҥа буолар уонна 10 мүнүүтэ буолар. Онно дневной планы кэпсииллэр, хайыылар, гимн ыллыыбыт, онтон аҕыһы уонна үөрэнэ хааллыбыт. Аҕыстан биири биэһэн биэскэ дылы үөрэнэбит, онтон иккигэ обед. Онтон после обеда самоподготовка, урокпутун ааҕабыт, классный чаастыыбыт, ол кэннэ төттөн уже дьарыктарбыт саҕаланар хас күн аайы. Онотон дьэ саҥа корпуска киирбиккит эһиги. Хайдаҕы хастыы буолан олороҕутуй? Антон хоско төттүү буолаларабыт. Аны эмэ бэрээдэгин көрө сылдьыахха наада. Онотон класскытыгар хаскытый? Биһи класспытыгар сүрбэккибит. Бэкке уолаттар бары. Бары уолаттар. Онотон бу араас эбии дьарыгынан дьарыктанаҕыт буоллаҕа дии. Хапсаҕайдьыт, оното ситиһиигит олус үгүс. Онно өссө президент ҥым бытта дии. Хаһан тыллыбыккыный? Бу хатыртааҕыта тылылытым тоққа выборы президента буолбута голостаабыппыт. Президеҥҥэ уопсайынан үс претендент барда. Ол онно үстэриттэн миигин оҕолор талбыттара. Учуталлар эмиэ. Учуталлар, учуталлар эмиэ. Учуталлар эмиэ талаллар. Оскуола барыта голостыыр уонна уопсай сууманан аахпыттара. Оннуттан программа нигин интэриэһинэй буолуо. Ол иһин талбыт буолуохтаахтар. Аха, президент быһыытынан онтон хайдах үлэлии сылдьаҕыный, тугу хаҥаны киллэрдин оскуолаҕа? А потом пока туох үлэлии дьон үчүгдүк анна туох хаҥаны пока кэллэрэр эппин. А так Былааҥҥа баар. Былааҥҥа баар. Дьэ, күндү төрөппүттэр, учууталлар, оҕолор, эһиги бу кадетскай оскуолаҕа туттарсыаххытын баҕарар буоллаххына, дьэ болҕойон истин, дьэ туттарсыы туһунан. Быйылгы үөрэх дьылыгар хаһааҥҥыттан саҕаланыаҕай, ханнык экзаменнэри туттаралларый, ити бэлэм, физическэй бэлэмнэниигэ тугу көрдөрөллөрүй, дьэ конкурс улахан булуктаах. Быйылгы кэлэр үөрэх дьылыгар буоллаҕа дии биһиги сэттис класс оҕолорун ылаары олоробут. Сэттис класс оҕолорун буоллаҕына оттон А, Б диэн класска араараммыт хүрбэлии оҕону ылаарыбыт бэлэмнэнэ олоробут. Ону таһынан буоллаҕына, холобура миэстэ тахсан хааллаҕына, миэстэ көһүннэҕинэ диэбит курдук ахсыс уонна онус класс оҕолорун эмиэ ылыахпытын сөп. Дьэ тугу туттаралларый, хайдах киирэллэрий диэн ыйытар буоллаххытына, оттон биллэрин курдук хас биирдии оҕо үөрэҕин таһымын бэрэбиэркэлээн, көрөн, үөрэтэн ылабыт. Ол курдук баҕалаах оҕолор алтыс класс кэнниттэн ити сэттис класска киирэн баҕалаах оҕолор математика суруйаллар, сорудахтарын толороллор, нуучча тылыгар сорудахтаах диктант суруйаллар уонна оттон эт-хаан өттүтүн өттүтүгэр физкультураҕа обязательно нормативтары туттараллар. Уонна оттон өссө ону таһынан ото доруобуйаларын көрөбүт хайаан даҕаны психолог тестированиетын ааһаллар уонна оҕо төрөппүтүн кытары собеседование ааһан киирэллэр. Оттон өссө туһалаах информацияны биһиги оскуолабыт сайтыгар көрүөххэ сөп, социальнай ситимнэрбитигэр көрүөххүтүн сөп. Экзамен ото күн бүгүн ото бу бүгүҥҥэттэн саҕалаан бу күннэртэн экзамен докуменнары тутан саҕалаатыбыт. Онтон экзаменнэрбит буоллаҕына тутуу саҕаланыаҕа, биһи оскуолаҕа киирии саҕаланыаҕа, туттарсыы саҕаланыаҕа атырдьах айын сүрбэ күнүттэн. Атырдьах айын сүрбэ күнтэн саҕалама хаһан ылы буоларый? Так, онтон Неделя устата буолар. Курс молодого бойца диэн. Онно бу туһааннаах докумуоннар барыта ити этиллэн аһардыллыбытын курдук сайтпытыгар перечень документов диэн туспа балаһыанньаҕа барыта ыйылла сылдьар. Ону бу күөх экраҥҥа тахсар аадырыстарга, нүөмэрдэргэ, социальнай ситимнэргэ көрөөччүлэрбит иннэ эриэҥҥит, суруйаҥҥыт билсиэххитин сөп. Онтон дьэ бу кадетскай оскуоланы бүтэрбит оҕолор үксүлэрэ оттон бу бэйэлэрин хайысхаларынан бараллар да бэтэр үөрэххэ киириигин дьэ хайдаҕый? Онно туох билин училищеҕа приоритет өссө били эбии үөрэххэ киирэллэригэр көмө буолар буоллаҕа дии. Аха. Отто биһиги үөрэнээччилэрбит, выпускниктарбыт бэйэлэрин баҕаларынан ким хайа эйгэҕэ үлэлии барарын бэйэтэ быһаарынар буоллаҕа дии. Уонна дьэ бэйэтэ баҕатынан туттарсар. Ханна баҕар туохтан да хааччах суох. Ол курдук буоллаҕына биһиги оҕолорбут үксүн силовой структураҕа бараллар. Ол курдук МЧС, МВД, УФСИН үөрэхтэригэр киирэллэр да, бу Россиябыт араас куораттарыгар үөрэхтэр элбэхтэр. Онно үөрэнэллэр, ону таһынан бэйэлэрэ сөбүлээбит араас эйгэннэн үөрэххэ тутарсан киирэннэр, бу билигин республикабыт араас тэрилтэлэригэр, эйгэтигэр үлэлии сылдьаллар. Онон Сахаянаттан иитиэхпин баҕарабын. Эн буоллаҕына бу дьэ саха тылын учуутала буолаҕын, бу патриотическай иитиигэ оттон бэйэн үөрэтэр ньымаларгын, онон бу атын буоллаҕа дии оскуолаттан манна холобура уол кыыс оскуолаҕа үөрэнэр буолла манна барыта дьэ бу хүрбэ биэстии уол. Ону дьэ хайда кинилэр интэриэстэрин тардан үлэлии хамсыы хаһыс сылгын онно үлэлии сылдьаҕын? Мин кадетскай оскуолаҕа үлэлээбитим төрдүс сылым. Биһиги оскуолабыт ити уолаттардаах эрэ диэн буолбакка уратыта диэн республикабыт араас муннуктарыттан уонна бу биһиги куораппытыттан элбэх оҕо үөрэнэр. Онно биллэрин курдук сахалыы саҥарбат оҕолор бааллар элбэхтэр. Ол иһин буллаҕына предметим якутский язык как государственный диэн. Ол эбэтэр бу мин предметим сүрүн сыала-соруга диэн саха тылын билбэт оҕоҕо саха тыла бу дойдубутугар даҕаны республикабытыгар даҕаны государственнай тыл буолар дии. Иккис государственнай тылбыт. Ол иһин кинилэргэ тиэрдии, үөрэтии уонна саха тылыгар убаастабылы иитии, саха тылын үйэтитии сүрүн сыала-соруга иннэ сытар. Ото биһиги бу мин бэйэм үөрэтэрбэр үксүн наһаа туохха олоҕуран олох барыта орто оскуолаларга курдук барыта эрчи кинигэнэн бар эрчиллиинэн буолбакка оҕону интэриэһин хайдах тардыахпын сөбүй диэн араас ньымалары игровой эбэтэр маннык кэпсэтии, анализ, дебаты диэбит курдук оннук тардан үксүн үөрэтэбит. Онтон сыл сыл бүтэһигэр игин ситиһиилэрдээхпит. Оҕолорбут оттон кыралаан да буоллар саха тылын носителлэрэ буолбатах оҕолор иһин билэллэр. Олимпиадниктаахпыт, холобура, республикаҕа быйыл үс олимпиадник таҕыста. Ити эмиэ үчүгэй ситиһии дии саныыбын. Онон бу кадетскай хайысхатынан араас Россия таһымыгар күрэхтэргэ эмиэ кыттар буолуохтаах. Улахан ситиһиилэр баалларый? Аха, ситиһиилэр бааллар, элбэхтэр диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Ол курдук холобура биһиги оскуолабытыгар хас биирдии учуутал бэйэтэ үөрэтэр предметин таһынан исследовательскай проекторынан дьарыктанабыт. Холобура, манна бэлиэтээн аһарыахха наада Ол аата оҕолору биһиги научно-практическай конференцияларга кытыннарабыт, онно докладтарын суруйаллар, оҕолор бэлэмнэнэллэр, үлэлэрин оҥороллор, проектарын оҥороллор буоллаҕа дии. Ол курдук холобура бу быйылгы үөрэх дьылыгар биһиги улахан ситиһиилэрдээх олоробут. Москва куоракка биһиги оттон опыттаах, киэн туттарышталларбыт бу аҕыйах хонуктаах эмэ кыттан ситиһиилэнэн кэллилэр. Ол курдук Колосова Любовь Тихоновна, Захарова Анна Петровна бу үөрэтэр, иитэр оҕолорун илдьэннэр Москва курдук куоракка ситиһиилэнэн Любовь Тихоновналаах бастакы миэстэни бастакы миэстэ буоллулар уонна үөрэнээччитэ онус класс кадета Корнилов Володя наука инникитэ диэн мэтээлинэн наҕараадаланан кэллэ. Ону таһынан Анна Петровна Захарова эмиэ ити үөрэтэр проегын оҕолоро эмиэ ити же конференцияҕа, всероссийскай конференцияҕа иккис миэстэ буолан кэллилэр. Онтон чобо холобура мин предмеппин математикаҕа буоллаҕына оттон эмиэ математика нөҥүө патриотизмҥа, патриотическай иитиини биһи оҕолорбутугар эмиэ иҥэрэбит. Ол курдук буоллаҕына аха, патриотическай, практика-ориентированнай хадааччылары оҥороммут, сборник оҥороммут, оҕолорбут эмиэ всероссийскай конференцияҕа кыттаннар быйыл лауреат буолбуттара. Олус ситиһии элбэх, үгүс эбит. Онтон дьэ олох мүнүүтэ хаалла, но оҕолор бу көрөөччүлэр оҕолор көрө олорор буолуохтаахтар. Кадетскай школаҕа киирэргэ дьэ ыҥырыы курдук. Дьэрэ? Кадетская школа олох үчүгэй оскуола. Мин бэйэм киирбиппин олох кэмсэммэппин. Бээтинэн. Маннык бэйэн качестволаргын таһаарар, көмөлөһөр. Сайыннарар, аха. Тугу баҕарыҥ этэй оҕолорго? Аларга да. Тан кадетскайга киирэргэ буоллар эмиэ олус үчүгэй буолуо этэ. Сорох класстарга оҕо ыйын тиийбэт, онно Кэлин диэн ыҥыраҕыт. Дьэ, күндү эйгэ биэрии ыалдьыттарыгар хас биирдиигитигэр махтанабын, үөрэххэ үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр билигин биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университета промышленнай хайысхалаах идэлэрги бэлэмнээһинин туһунан кэпсэтиэхпит, онон биһиги кытта бииргэ буолуҥ. Махтал. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетыгар дьэ промышленнай идэлэргэ бу хайысхаҕа исписэлиистэри дьэ үөрэтэн таһаарар бу университет. Ону дьэ бу университет араас үөрэх кыһатыттан бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Ол курдук Горнай институтуттан, геолого-разведочнай факультеттан уонна естественнай наука институтуттан үтүө күнүнэн бүгүн биһиэхэ дьэ преподавателлэр, устудьуоннар ыалдьыттыыллар. Дьэ бу үөрэх кэмигэр бириэмэ булаҥҥыт биһиэхэ биһириэ кэлбикитигэр хас биирдиигитигэр махтанабыт, отто хас биирдиигит көрөөччүлэрбитигэр бэйэҕит бу үөрэнэ сылдьар идэҕиттин, опуккутун билиһиннэриэххит диэн эрэнэбит. Онтон дьэ бастатан туран Горнай институтугар киириэххэйин. Бу институт старшай преподавателя Александра Александровна Кириллина бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр уонна иккис курсун устудьуона Тимур Михайлов. Александра Александровнаттан бу Горнай институт промышленнай хайысха ханнык программанан идэлэргэ бэлэмниигит? Үтүө күннэн. Горнай институтка биһиги оҕолору икки хайысханан бэлэмниибит. Сеп, бастакы хайысха була горное дело диэн. Онно булаана үс туох специалиста үс көрүҥүнэн именно сир байын хостуур специалистары бэлэмниибит. Бастакы специализациябыт аһаҕас ньыманнан сир байын хостооһун, открытые горные работы диэн. Иккиспит булаана подземная разработка рудных месторождений, ити булаана сир анныттан шахтаттан көмүс хостооһунун хостооччулары бэлэмниибит. Уонна була горные машины оборудование диэн бар. Ити булаана туох бар улахан, ити билэргит курдук горнай промышленность улахан баҕайы биле техникалары тутталлар дии. Ол техникалары как раз таки дьаһайан, ол техникалары кытта үлэлэһэр специалистары бэлэмниибит сөп. Үрдүк үөрэх плана ол ата биһи дьаһалтаны бэлэмниибит. Будущем кинилэр ото инникитин кинилэр тойоттор буолаллар була дии. Тойоттору именно эти промышленность өттүтүгэр тойоттору бэлэмниин таһаарабыт. Салайааччылары. Салайааччылары. Аха. Дьэ ханнык экзаменнэри туттаран киирэллэрий? Так, быйыл була саҥа уураах тахсыбыта. Ол саҥа уураах тахсааһынан була уларыйыы бөҕөтө киирдэһэп. Быйыл булаана обязательно математика профильная. Ити баска экзамеммит. Иккис экзамеммит на выбор талаллар. Түөрт экзаментен биирин таланнар. Онно булаана бу саҥа киириибиттен, сүрүн киириибиттен бу химияны туттаран киириэхтэрин сөп биһиэхэ оҕолор дии. Физика, физика былырыын да баар этэ диэн информатика ити ол эбэтэр ити түөттэн биирин диэн сөп информатика уонна булаҕына биир ити горнай делаҕа булаҕына туох география бар географияны туттаран ити оскуола кэнниттэн киириэхтэрин сөп онтон орто үөрэх кэнниттэн өссө киириэхтэрин сөп орто үөрэх кэнниттэн университет иһигэр ыытыллар экзаменнары туттаран киирэллэр манна уже бэйэлэрин туохтарынан идэлэринэн экзаменнэр туттараллар сөп. Основы горного дела диэн именно хайдах барыахтааҕын туһунан били шахта диэн тугу игин диэн да вопростар холобура. Уонна буллаҕына горные машины оборудование диэн именно механика, вот механизмнар, массыналар туохтар ис туохтарын чинчийээһин, билээһин вопростара буолаллар. Сылга хас специалиһи бэлэмнээн таһаараҕыт? Быйыл холобура сайын приемҥа 70 миэстэ 70 миэстэни хайаан турабыт то да сылга кыра сүтэриилэр бааллар иһин биир оҕунан барантан оччону же таһаарабыт диэххэ сөп конкурс төһө улахан конкурс та конкурстаахпыт чиэһинэттэххинэ хэп оҕунан баран хыл аайы холобура где-то 160 баллаах в сумме трех экзаменов үс экзамени үс экзаменнен 106 уопсайа балл ыллахтарына кинилэр киирэр шанстаахтар олор. 160 баллаахтан үөһэ үөһэ киирэр шанстара улахан. Эп оны тати ортан ал үөрэхтэртэн этикетен көрүүнэн төһөл бөхөҕө киирэрий? Биһиэхэ улаана горнай делаҕа орто үөрэх кэнниттэн элбэх. Тоҕо диэтэр, бастаан били оҕолор, конечно, хим биир маннык туох диэн бар. Вахта гинден кутаналлар. Вахтовый метод работы, игин биле наһаа ыарахан, дьоммутуттан сирбититтэн ыраах игин диэннэр да, интернет хоох игин куттаныахтарын сөп. Ол гынан баран булаана били оҕолор уже кэлэннэр орто үөрэххэ үөрэнэ сылдьаарэннэр уже ис иһиттэн ханнык специальность наада эбитий, ханнык идэни бүтэрдэхпинэ точно 100% били үлэ булабыный игин диэн көрөн уже билэллэр. Ол иһин булана орто үөрэх кэнтэн биһиэхэ киирээччилэр элбэхтэр. Орто хамнастара бүгүҥҥү күҥҥэ? Орто бүгүҥҥү хамнастара средняя зарплата. Так, хэттэ 120 вот самай кыра, самай кыра сөп. Ол гынан биһи оҕолорбут үөрэхтэрин бүтэрэллэрин саҕана вот наһаа үчүгэй туохтаахпыт. Иккис курска оҕолорбутун рабочай профессиялыыбыт. Бу рабочай профессияланан баран, идэлэнэн бараннар кинилэр уже практикалара оплачиваемай практика буолар. Практикаларын уже төлөнөр гына ааһаллар. Уонна булаана үөрэхтэрин бүтэрэллэригэр уже кинилэр опыттаах үлэһиттэр буолан бүтэрэллэр. Сөп, опыттаах үлэһиттэр, ол иһин булаана кинилэр сразу начальники участков иин буолаллар. Начальниками участков где-то 200 тыһыынча хаамай кыччаабыта курдук хамнастара. Онотон үлэҕэ киирии эмиэ үчүгэй буолуо. Да, олох бары үлэҕэ быдьаһык. Дьэ бүгүн биһиэхэ Тимур Михайлович курсун устудьуона, кини дьэ Горнай институтугар эмиэ үөрэнэр. Бэйэҥ ханнык улуустан? Онотон бу идэ туһунан хайда билбиккиний? Үтүө күннэн. Бу идэ туһунан аҕам кэпсээбитэ. Тоҕо диэтэр маннык кыраһаспыттан горнай промышленностька үлэлиэх баҕарбытым. Тоҕо диэтэр мин аҕам бэйэтэ горняк, ону интэриэһиргээн тон киирдэҕим дии үөрэххэ. Бэйэм ньурбалыһыттан дьон Малака диэн дэриэбинэ. Онотон Тимур үөрэххэ туттарсаргар хас бааллаах этигиний? Мин профильная математика, физика онно русский язык туттарбытым. В общем, 194 баалааҕа. Аха, 194. Бирин группаҕытыгар хаскытый? Үөрэххүтүгэр? Группаҕа хүрбэбит. Бэҕит. Онотон горный инженер болор боллаҕан дьэ, хайа инженера. Онотон практикаҕа нин ханна астын? Бассы курскантан тутатнааһаҕытту, кис курска ыыталлар ду? Бассы курска геологическай онна ханнык этэй? Геодезическая практика болбута. Онно иккис курстан хаалаан биһиэхэ туох биэрбиттэрэ? Профессия, горнорабочий третьего разряда. Онно туох этэй? Ол хайысха. Быйыл уже маннык практика аварыхпытын хэп оплачиваемый. Аа, үчүгэй дии. Ону холобура эһини маннык тутатына ыҥыраллар дуо, эбэтэр бэйэҕит эмиэ талыаххытын сөп дуо? Бэйэбит талыахпытын да хэп. Ханна бараары сылдьаҕын? Пока хайыликпин, талаликпин, аха. Аха. Кыргыттар бааллар дуо? Бааллар, аха. Төһө элбэхтэрий? Биһи группабытыгар алта кыстахпыт. Элбэхтэр. Э, онотон бу Горнай института туттарсыан баҕалаах ыччаккаан тугу сүбэлиэҥ этэй? Эҥкиэҕэ бэлэмнэнин, физиканы туттарын, чэпчэки хаос. Дьэ, махтал. Онтон дьэ бүгүн биһиэхэ геолого-разведочный факультеттан техническая наука кандидата, бу факультет недропользования кафедратын сэбиэдиссэйэ Кирилл Олегович Томскай ыалдьыттыыр уонна бэһис курсун устудьуона Егор Климов. Кини была нефтегазовая техника и технология хайысхатыгар үөрэнэ сылдьар. Дьэ, Кирилл Олегович биһиэхэ эмиэ эйгэҕэ ыалдьыттаан тураҕы, бу идэлэр тустарынан. Онтон дьэ, бу үөрэх дьылыгар разработка эксплуатация нефтяных и газовых месторождений диэн эмиэ хаҥа идэ. Дьэ, бу идэ туһунан бастатан туран билиһиннэрии. Күнүнэн күндү көрөөччүлэр, истээччилэр, абитуриеннар, төрөппүттэр. Бастаан туран биһиги Этих баран биһи кафедрабыт георго-разведочный факультекка нефтегазовой промышленностька үрдүк үөрэхтээх специалистары бэлэмниир. Аны бары билэргит курдук нефтегазовая промышленность сүрүн Россия үрдүнэн сүрүннүүр хайысха буолар. Туох баар экономика барыта нефтегазовай туохха промышленностька олохсуйар. Биһи Саха сирбитигэр промышленность нефтегазовай өттүнэн олус күүскэ сайда турар. Билигин ол олус улахан бары истэр компаниялар эти Роснефть, Газпром, Сургутнефтегаз, Иркутская нефтяная компания бары Саха сиригэр үлэлии дьаллар. Олус улахан проектар Саха сиригэр сайда тураллар. Холобур ити Сила Сибири диэн магистральный трубопровод хааччыйа Саха сиртэн хааччыйыллар Чайндинское месторождение диэн уонна буолар аҥардас газ өттүнэн көрдөххө биһи республикабыт уже Россия үрдүнэн регионнарга биэс иһигэр киирэр. Ол иһин нефтегазовай хайысха олус күүстээхтик сайда турар. Уонна биһи кафедрабыт икки сүрүн хайысха бэлэмниир. Билигин ити эксплуатация и обслуживание объектов транспорта и хранения диэн направление уонна буоллаана технологии бурения нефтяных и газовых скважин. Быйыл буоллаана 2025 сылга биһи саҥа специалитет арыйабыт. Эпиккитин курдук разработка и эксплуатация нефтяных и газовых месторождений диэн. Ити специальность буоллаана бу нефть уонна газ хостуур өттүтүнэн саамай сүрүннүүр уонна специалист өттүн самай востребованный хайысха буолар. Билэн туран биир республикабытыгар нефть уонна газ хостууллар уонна ити трубопроводный транспорт нөҥүө атын тас дойдуга да, атын регионнарга да ыыталлар. Ол иһин бу специальностар сүрүн специальность буолаллар. Холобур ити саҥа специальность көрдөххүнэ ити сүрүн улахан компаниялар сир баайын нефть уонна газ хостуур хайдах сөптүк хостуур, хайдах эффективнайдык хостуур диэн хайысханы үөрэтэбит. Ити ити месторождениены көрдөххүнэ холобура үөһэ сир үрдүгэр турар холобур объектары көрөбүт дии. Ону сир нефтегаз туохха горнай породаҕа баар там 2-3 километр сир аннытыгар онтон кинини сөптөөхтүк хостуурга олус уустуктаах, олус улахан технологиялар онно үөрэтэллэр. Ити холобур сир баайыгар сир анныгар көрдөххө холобур нефть уонна газ 30 эрэ бырыһыанын примерно биһи хостуубут. Ону ол 30 бырыһыаны таһаарарга олус улахан технологиялар көрүлэллэр. Ол иһин ити технологиялары хайдах сөптөөхтүк хостоон, хайдах сөптөөхтүк бэлэмнээн, ыраастаан итини барытын холбор биһи саҥа специальностьпыт үөрэтэр буолар. Ханнык экзаменнар туттарыахтарай? Манна уонна хас миэстэ баар буолуоҕай? Бу как раз бу саҥа специальностьпытыгар быйыл 44 миэстэ буолар. Трубопроводный транспортка 30 миэстэ. Ол иһин уопсайынан ити икки сүрүннүүр хайысха биһиэхэ 74 бюджетный миэстэ баар. Уонна буоллар этиэххэ наада быйыл өссө биһи магистратура эрийэбит. Магистратура эмиэ бастакы набор буолар. Магистратурабыт направлениета моделирование процессов транспорта и добычи диэн буолар. Ити холобура билигин олус сайда турар хайысха диэххэ наада. Ити цифровые месторождения, цифровые двойники диэн сорох дьоннор истибиттэрэ буолуо. Ону как раз моделируйдуур месторождениены цифровой информационнай өттүттэн сөптөөхтүк үөрэтэн, көрөн уонна как раз били месторождениены үчүгэйдик сөптөөхтүк разрабатывайдыыр эмиэ олус наадалаах сүрүн хайысха буолар. Ол биһиэхэ киирэргэ буоллаҕына эмиэ математика наада, профильнай нуучча тыла уонна физика эбэтэр информатика. Хас миэстэ бар буолар? Магистратура буланы биһиэхэ тоҕус бюджетный миэстэ бар быйыл. Специалитет уонна бакалавриат эпидем курдук 77 миэстэ. Үөрэххэ туттарсыга төһө конкурстааҕый? Конкурспут нефтегазовай өттүнэн наар конкурстаах буолар. Ол бар атын хайысхалары ылан көрдөххө саамай конкурстаах нефтегазовай буолар. Атын кылтын ылайа конкурса араас. Биир миэстэҕэ оттон биэстэн уоҥҥа дылы уонтан да үрдүк оҕо абитуриент киирсээччи. Бүгүҥҥү күҥҥэ хас дьоннааххытый, онтон сылга хастыы исписэлииһи таһаараҕытый? А то бу эппитим курдук быйыл нефтегазовай өттүнэн саамай элбэх бюджетный миэстэ буолар. Так сыл аайы биһи бионча студены выпускники выпускайдыбыт. Уонна туох өттүттэн көрдөххө уопсайынан нефтегазовай промышленностька үлэлиир дьоннор көрдөххө билэн турар хамнастара хаамай Россия үрдүнэн в среднем хамнаһы ыллахха икки төгүл улахан диэн буолар уонна нефтегазовай промышленность били кэскиллээх сайда турар үлэлииргэ олус интэриэһинэй уонна олус араас направлениелар онно хайыахтар. Бу магистратураҕа атын үөрэх эйгэтиттэн киирэхтэрин сөп туттарсан инник холобура бакалавриаты кэнниттэн. Оннук буолуо. Атын үксүн биллэн турар туох нефтегазовай өрүт кэннэ ылабыт. Онно собеседование ааһа наада магистратураҕа киирэргэ. И бу холобур базовай нефтегазовай үөрэхтээх оҕо буоллаҕына эбэтэр базовай техническай да үөрэхтээх оҕо ими киириэн сөп. Собеседование бир уопсай тугу Махтал. Онтон дьэ бэһис курсун студиона Егор Климов бүгүн биһиэхэ ыалдьыт Тыр кини нефтегазовая техника и технология диэн хайысхатынан, отон бу үөрэххэ хайда киирбиккиний, ханнык улуустан сылдьаҕын, хайда билбиккиний бу идэ туһунан. Ньурба иккис оскуолатын бүтэрбитим. Оттон үөрэх туһунан буоллаҕына учууталым кэпсиир этэ нефтяниктар тустарынан. Ону үчүгэйдик кэпсиир этэ, рекламалыыр. Ону истэммин заявка подавайдаабытым геолого-разведочный факультетка. Онно буоллаҕына профильный математика туттарбытым ЕГЭ-ҕа, русский язык, онно физика. Баалыҥ хас этэй, уопсай баалыҥ? Баалым буоллаҕына математиканы мөлтөхтүк туттарбытым. Ол гынан баран физиканнан онно русский язык баалым элбэх этэ. Точно өйдөөбөппүн уже. Дьэ, бэһис курскун, оннуттан бу 5 сыл устата практикаҕын ханна аастын, Уонна бу үөрэнэ сылдьар үлэҥ үөрэҕин хайысхатын туһунан. Бастакы практиканы буоллаҕына үһүс курска ааспытым. Роснефть компанияҕа. Ол буоллаҕына Мирный, Мирнинский улууска баар. Хайан ааспытым. Оттон буоллаҕына төрдүс курска буоллаҕына икки практика сылдьыбытым. Онно буоллаҕына эмиэ Роснефтька сылдьыбытым. Онно Южно-Сахалинскайга буоллаҕына Газпромҥа сылдьыбытым. Практика барыта оплачиваемая этэ. Проездкатын барытын төлөнөр. Олох үчүгэйди. Ону та ханна үлэлии барар сылдьаҕын? Мин буоллаҕына Роснефтька барарым буолуо. Так как чугас сөмөлүөтүнэн Мирнай Гарлы бараҕын, төлүүллэр. Оттон вертолетунан уже объектка бараҕын. Онон уже үлэлээн киирэн бараҕын. Эп, олус үчүгэй. Онтон дьэ естественнай наука институтугар дьэ промышленнай идэлэргэ бэлэмнээһин туһунан билигин кэпсэтиэхпит. Ол курдук биологическай наука кандидата, естественнай наука институтун экологар географическай салаатын доцена Иван Васильевич Идрихинскай уонна оттон бу салаа төрдүс курсун студиона эколог Алевтина Борисова бүгүн биһиги ыалдьыттыылар. Дьэ Иван Васильевич, бу эһиги институткутугар бүгүҥҥү күҥҥэ Күннэнтэн биһи институтпутар былаана промышленностка именно айылҕа харыстабылын тугар хайысхатыгар бакалавриатка икки хайысхалаахпыт экология природопользование уонна техносферная безопасность инженерная защита окружающей среды диэн специальностьпыт ну боростуойдук эттэххинэ инженерная экология диэн инженерная экологияны буоллаана биһиги 2022 сыллаахха арыйбыппыт бу учебный программаны туох Газпромтан коллегаларбытын кытта учебный программаны туох оҥорон сөптөөх предметтэри талан бу оҕолорго маннык предметтэр наада буолуохтара диэн бары тэҥҥэ оҥорбуппут. Икки сылы быһа, онтон бу 2022 сыллаахха бастакы набор буолбута. Оттон биһи экология уонна природопользование хайысхатыгар туох отуттан тахса сыл буолла биһи кафедрабыт специалистары бэлэмнээбитигэр бэлэмнээбитэ айылҕа харыстабылын министерствота улуустарга ити айылҕа харыстабылын комитеттара үксэ биһи выпускниктарбыт онтон промышленнай компанияларга анаан бу эппитим курдук 2022 сыллаахха хаҕалаабыппыт туох инженерная экологияҕа билигин практиканы этэр буоллаххына туох промышленнай компаниялар сыл аайы почти бу инженерная экологияҕа үөрэнэр оҕолор барыларын ылаллар. То сүрүннээн биһи партнердарбыт Алроса компания сыл аайы иккилии үстүү оҕону ылар. ЯТЭК былырыын түөрт оҕону ылбыта да Газпром Ямалга баран кэлэллэр оҕолорбут экологтар студеннар то маннааҕы уонна куоракка үлэлиир компаниялар эмиэ ылаллар ити Якутскэнерго, Водоканал уонна Полиметалга арба барал управляющай компанияҕа баран кэлэллэр. Оттон биһи туох ити бакалавриаты түөрт сыллаах үөрэҕиттим. Магистратура була үс хайысха бар. Техносферная безопасность эмиэ туох ити инженерная экология туга салгыыта да. Уонна промышленная экология диэн магистратура бар, уонна геокология. Оттон сылай бу техносферная безопасность, геэкология, промышленная экология магистратура уонна оҕону ылабытта. Оччоҕону туох дьону бэйэ лария сылдьаллар. Быйыл холобура техносферная безопасность ылбаппыт, эһиил ылабыт. Там промышленная экологияны кытта бэйэлэри чередуйся гыналар. Оттон экология уонна природопользование, техносферная безопасность, инженерная экологияны сылай сүүрбэлии оҕону ылабыт, контрольный цифраларбыт. Конкурс бар били направлениебыт туох саҥа айым буоланнар улаханнык билбэттэр абитуриеннар үксэ орто анал үөрэхтэн кэлэллэр выпускниктар вот коллегаларбытын кытта биир техносферная безопасность диэн эмиэ туох биир направлениеларбыт но хайысхаларбыт туох направлениеларбыт атын буолар да Ханнык экзамен туттараллар ити орто анал үөрэх кэнниттэн? Экология и природопользование ЕГЭ базатыгар выпускниктар кэлиэхтэрин баҕарар буолуохтарына математика профильный предмет төрдөн балл русский язык эмиэ төрдөн балл. Он то биология 39 балл, химия 39 балл уонна информатика төрдөн 4 балл. Онтон инженерная экология киирэр киириэхтэрин баҕарар буолуохтарына эмиэ математика профильный предмет, русский нуучча тыла, физика, химия уонна информатика. Онтон орто анал үөрэх базатыгар киирэр оҕолор баар буоллахтарына туох анараатых университетка уже документ биэрбиттэрин кэннэ анараата очно бэйэлэрэ экзамен туттараллар. Безопасной жизнедеятельности диэн предмет уонна айылҕа харыстабыла диэн. Собеседование курдук ааһаллар. Онтон туох магистратура киириэхтэрин баҕарар оҕолор абитуриеннар эмиэ анараатых университетка собеседование ааһаллар. Ити практикаларын олох промышленнай улахан тэрилтэлэргэ, компанияларга ааһаллар эбит. Төлөнөр дуу холобура оҕолорго? Дьоннорго? Улахан компаниялар ити Алроса, Роснефть, Газпром, ЯТЭК төлүүллэр. Эп туох анараатах миэстэлэри тиийэллэрин проездтарын төлүүллэр, олорор миэстэлэрин босхо биэрэллэр уонна практикалара. Астыы күнү практикалара. Туох компанияттан бэйэтэ тутулуктаах. Били вахтовый метод буолар буолан, холобура, ханнык эрэ компания вахтовый методтара икки ый буолар, ону студент икки ый барар. Ханнык эрэ компания вахтовый метода биир ый буолар, ону биир ый бар. Хамнастара үрдүк. Быһа холоон ортотунан. Быһа холоон ортотунан. Аҕуһантан үрдүк ылаллар студенттар хөп. Онно сылай туох ити компанияларбыт именной стипендия аныыллар. Холобура ЯТЭК сылай аныыр, экологтар эмиэ постоянно сылай ылаллар. Дьэ, махтал. Аха, Левтина дьэ төрдүс курс устудьуона, номнуо бэйэтэ эколог, оннотон бэйэн тускунан билиһиннэр ханнык улуустан, дьоно бу эколог буоларга хаһан баһаарынаҥҥын, эйиэхэ баар ким эрэ үбэлээбитэ буолуо, баҕар дьиэ кэргэн ким эрэ эколог буолуо, дэрэ, бу дэ туһунан. Үтүө күнүнэн. Мин бэйэм куораттан сылдьабын. 14 оскуоланы бүтэрбитим. Гынан эрээри оҕо сааһым Хаҥаласка Өктөмҥө ааспыта. Эколог идэтин онус 11 кылааска бэлэмнэнэ сылдьан билбитим бэйэм интернеты хасыһан. Онус кылааска игин араас предметтэр туттарса сатаабытым. История, обществознание, английский язык, литература был. Олох предмеккин идэҕин ити онус кылааска билбэххин? Хо, билбэт этим. Онтон онус кылааска каникул кэмигэр боруобаҕа география экзаменын туттарсан көрбүтүм по интернету. Ону үчүгэй баайы баалламмытым. Онно 11 класска күһүн кэлэн баран учууталбар эппитим. Мин географияны таллым, эһиэхэ бэлэмниэхпин баҕарабын диэбитим. Ол гынан туттарсарбар биир сыл атын куоракка туттарсан киирбитим. Гынан баран ата чиһин эттэхэ кыайбатаҕым. Уонна манна СВФУ-га көһөн кэлбитим. Бэйэм нуучча тылын, география уонна профильнай математика туттарсан киирбитим. Баалым уопсайа 212 этэ. Элбэх. Онно өссө дополнительный баал ылбытым. Оскуолабын кыһыл медалынан бүтэрбитим. Онно хас баал эбиллэрий кыһыл медалынан бүтэрдэххинэ? Бес. Бес балл этэ. Аһам ди. Ону ата эттэххэ үөрэхпин оннук астынабын. Ыалбар, аймахтарбар биирдэ эколог суох. Ону билигин көрөрбөр эколог идэтэ олус сайдан эрэр. Бары маладьыас, наһаа үчүгэй үөрэххэ киирбиккин дииллэр. Ону үөрэхпин бүтэрэн баран дальше үрдүк үөрэххэ туттар саарыгынабын. Ханна практиканы аспыккыный? Бастакы курс кэннэ общая практика ааһар Иланкаҕа төрт неделяны быһанна, ата төрт алта неделя биир ыйтан ордук. Онтон иккис курс кэннэ дальний практика диэн буолар. Ону куратор практики, ону студеннар бээлэрэ талан бараллар. Биһи группабыт Бүлүү улуустарга айаннаабыттара. Горнайтан хаалаан Мирнэй улууска дылы айаннаабыппыт. Онно компанияларга экскурсия, Министерство экологии экскурсиялаабыппыт, ГЭС-тэри көрбүппүт. Это олус астыммытым. Онтон ол практикалана сылдьан ЯТЭК-ка, Якутская топливно-энергетическая компания, эһиэхэ практика ааһыахпын баҕарабын диэн хайаабыппыт, кэпсэппиппит. Гынан эрээри практикам ыйтан кыра этэ, ол иһин төлөммөт. Ону как совет практика төлөнөрүн гына ыйтан үрдүк туох буолуохтаах уһуна. Оччоҕуна биирдэ төлөнөр. Онотон эколог буоларын быһыытынан, бу эйгэҕэ үллэһэ дьар дьон киһи быһыытынан бу нэһилиэнньэҕэ тугу сүбэлиэҥ этэ? Холобура дьэ сааспыт буолан, дьэ бу манна нэһилиэнньэҕэ сүбэ-ама. Бастатан туран этиэхпин баҕарабын, бары билэргэ курдук олус сэрэхтээх ыйдар хааланан эрэллэр. Сылын аайы тыа баһаардара бэйэбитин сордууллар бары билэргэ курдук. Ону тыаҕа сылдьаргытыгар баһаалыста уоккутун тыаттан тэйиччик уматын 30 метрэ 30 метрттэн туох буолуохтаах. Ойууртан 30 метр тэйиччи буолуохтаах. Тэйиччи буолуохтаах. Онтон бэҕэтин кэннэ баһаалыста бөххүтүн хомунун, өстөкүлэ олох хаалларман, потому что Тоҕо өстөкүлэ күн тыктааҕын линза курдук буолан баһаары ыытан сөп. Онно ынырык элбэх дьон туоҕун хаалларан кээһэр табахтарын көрөргө ынырык хомолтолоох, бачча кэрэ дойдулаах эрээрибит элбэх баай киһи тыһыаналаабат диэххэ сөп, хаалларан кээһэллэр, дьон хомуйуо диэн туохтаахтар, ханаалаахтар. Олус унньукканаман Антон Павлович Чехов курдук чисто не там, где убирают, а там, где не мусорят. Дьэ, махтал, онтон көрөөччүлэрбит элбэх бүгүн бу эйгэ биириттэн олус элбэҕи, онтон оҕолор үөрэххэ туттарсалларга бу промышленнай хайысхаҕа туттарсар оҕолор бүгүн элбэх информацияны ылбыт буолуохтаахтар, онон эһиэхэ эмиэ үөрэххэ, үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабын. Уонна махтанабын бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ кэлэр биэриигэ биһиги биир кэлим экзамеҥҥа бэлэмнэниигэ, онтон бу республика үрдүнэн хас оҕо ханнык предметы талбытын туһунан, биир кэлим экзамеҥҥа туох уларыйыылар киирэллэрин туһунан, хаһааҥҥыттан экзаменнэр саҕаланалларын туһунан дьэ кэлэр оптуорньукка эмиэ кэпсэтиэхпит. Быһа эфиргэ онон дьэ биһигини кытта бииргэ буоларын. Бүгүн биэриигэ олус элбэҕи, интэриэһинэйи бэҕэтиэр буотаҕы киэһэ 11 часка хатыланыаҕа уонна социальнай ситимҥэ тахсыаҕа. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.